Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab hnub no tau rov los ntsib nej txhua tus. Xws li hnub no kuv ho yuav coj peb txhua leej txhua tus tuaj paub txog lub pob zeb uas nyob rau ntawm no, seb nws ho yuav yog lub pob zeb dab tsi, thiab nws ho tau pab peb tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau ntawm thaj chaw no ntau npaum li cas. Nyob rau qhov tam sim kuv tab tom thaij no nws tsuas yog tib lub pob zeb xwb, tiam sis nws kuj yog ib lub pob zeb muaj nqis thiab. Peb tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob ze rau ntawm lub zos uas yog zos Xov Oov nyob rau ntawm no ces muaj tej txhia yog cov khub txij nkawm uas lawv sib yuav ntev ntev tsis muaj me nyuam ces lawv ho kuj tuaj thov ntawm lub pob zeb ntawm no ces kuj yog hais tias lub pob zeb no yog kuj yog lub pob zeb muaj txiaj ntsig kawg nkaus rau lawv ces lawv kuj thov lawv kuj muaj me nyuam raws li siab xav na yom. Ces lub pob zeb no yeej muaj koob thiab nto moo nrov ncha lug nyob rau peb tom Nyab Laj qaum teb no yeej leej twg txhua tus tsis hais deb los ze yeej paub txog lub pob zeb no lawm. Sawv daws yeej paub tias lub pob zeb no ces hu lub pob zeb Nkauj Ntsuab no. Nyob rau ntawm lub pob zeb no ces kuj tau muaj ib tug txiv ntxawm lossis phooj ywg tau tham thiab tau qhia rau kuv, ces kuv thiaj paub ces kuv thiaj tuaj muab thaij rau sawv daws saib thiab. Raws li lub pob zeb no ces tus txiv ntxawm ntawd tau hais paub hais tias nws muaj ib tug txiv ntxawm yuav poj niam tau 10 lub xyoo, tsis muaj ib tug me nyuam nkaus li. Ces lawv kuj tau tham thiab tau hais txog, tau qhia rau nws ces nws paub ces nws tau tuaj thov me nyuam, nws tau nqa li muaj ib nkawg qaib thiab ib txoj hlua pauv thiab nqa ib daim hlab nyias thiab ces nws tau tuaj thov lub pob zeb Nkauj Ntsuab no ces tom qab ntawd nws mus tsev lawm. Ces tom qab uas nws mus ntawd tsis ntev ces nws pib muaj tub muaj ki muaj me nyuam, ces ib zaug no nws tab tom muaj rau tus me nyuam thiab. Yog li ces nws tau qhia rau kuv, kuv thiaj paub hais tias nyob rau ntawm no thiab. Kuv yeej mus los hauv txoj kev no ntau zaus lawm, tiam sis kuv yeej tsis paub hais tias lub pob zeb no yog lub pob zeb muaj nqis. Kuv xav tias ntshe tej lub pob zeb uas xws li tej pob zeb ntsam tej thiab xwb, nws ho nyob ze ntu kev thiab. Tsis tas li lub pob zeb no tseem yog ib qhov chaw uas zoo nkauj thiab zoo ua si rau cov nkauj nraug uas nyuam qhuav sib paub sib tham sib sib hlub ces tuaj ua si rau ntawm no ces tuaj tuaj kev du lug li thiab. Txoj kev no tsis muaj tus kho li tiam sis du lug li. Ho tuaj noj khab noom tej pov pawg lug ua qe nees ntsuav rau hauv no thiab. Sawv daws pom hais tias hlob khab noom mas ntau li ntau nyob rau hauv no xwb yom. Ces zoo siab uas hnub no kuv tau muab thaij rau ib tsoom niam txiv sawv daws tau paub tau pom thiab. Yog li ces kuv tsuas thaij me ntsis li no rau sawv daws saib xwb, sawv daws tsis txhob xav li cas. Los rau ntawm lub pob zeb no ces yeej yog lub pob zeb Nkauj Ntsuab uas muaj tseeb thiab muaj coob ntau tus niam tus txiv uas tsis tau muaj me tub me nyuam li lawv tuaj thov ces yeej tau me nyuam lawm. Yog li cov phooj ywg tsis hais nyob deb los ze, yog tias nej leej twg tau pom lossis tau paub es muaj tej khub niam txiv lawv ho tsis muaj me nyuam no ces ho hais kom lawv tuaj khi hlua pauv tuaj thov seb ho puas muaj tub muaj ki thiab. Yog li kuv thov tsaug ntau rau ib tsoom noog tsoom saib uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom rau kuv zaj video no. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video. Nej sawv daws tsis txhob hnov qab nias lub tswb thiaj paub thiab thiaj pom kuv cov video uas kuv yuav tso tshiab mus lawm yav tom ntej no, seb kuv yuav coj peb mus paub txog dab tsi nyob rau tom ntej no. Kuv tsuas ntsib sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua na.